Үтүө күнүнэн студияҕа ыытааччы Ольга Пухова уонна буоларын курдук бэнидиэнньиккэ быраап, сокуон, харчы туһунан элбэх туһалааҕы эйгэ биэрииттэн билэбит. Күннээҕи олоххо ночооттоох хаалбат туһугар уонна бэйэбит бырааппытын күөмчүлэппэт туһугар биһиги бу эйгэҕэ куруук билиибитин хаҥата сылдьыахтаахпыт. Онтон бүгүн биһиги туох туһунан билиэхпитий, кэпсэтиэхпитий? Бэйэ дьыалатын арынарга үп экспера, экономист сүбэ-ама биэриэҕэ, бизнес-былааны хайдах оҥорорго, суруйарга уонна бу бэйэ дьыалатын арыйарга үбү хайдах тыырарга. Күн аайы кэриэтэ биһиги бу маҕаһыыҥҥа сылдьабыт, атыылаһабыт, ол аата биһиги атыылаһааччы буоламмыт эмиэ то быраап эйгэтигэр киирэбит. Онтон бу атыылаһааччы өҥөнөн туһанааччы быраабын төһө билэбитий, бырааппытын көмүскэнэргэ төһө бэлэммитий, интернет маҕаһыыннартан ыллахпытына сөп иҥин буолбатаҕын хайдах төнүннэрэбитий, бу туһунан барытын билиэхпит. 2024 сылы дьиэ кэргэн сыла түмүктэннэ. Дьиэ кэргэттэргэ туох өйөбүл киирдилэр? Бу туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытта сиһилии кэпсэтиэхпит. Үгүс киһи отон бэйэтигэр үлэлиэн, хаччы киллэриниэн баҕарар, ол эрээри оттон кэккэ төрүөттэринэн тохтуур, ол төрүөттэртэн биирдэстэрэ буолар, он сөп бу үп харчы буолар. Отон аан бастаан киһи бэйэтин дьыалатын арынарыгар биллэн турар туох эрэ идеялаах буолар. Ол идеятыгар били бизнес-былаан сурунан көмүскээн, холобура баантан кредит иҥин даҕаны хаччы ыларыгар син биир бу ханна баҕарар бизнес-былааны көрдүүллэр. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ үп экспера сүбэ-ама биэриэҕэ, бэйэ дьыалатын арынан үлэлии сылдьар дьоҥҥо уонна бэйэлэрин гэр үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Яна Дуглас, үп-харчы экспера, экономист, Инвест Плюс тэрилтэ салайааччыта. Яна үтүө күнүнэн. Здраволорун. Теппиппи курдук оттон киһи отон маннык элбэх дьоннор этэллэр ээ хаһааҥҥа дылы бу дьоҥҥо үлэлиэхпитий, бэйэбит даҕаны биһи үлэлиэхпитин сөп ээ эҥин диэн саныыллар. Бэйэ дьыалатын арынан бу урбааҥҥа то киирии болар. Оннук буолаа. Аха. Ол гынан баран отон бу маннык хин биир тохтотор били төрүөт баар, ол олортон ити үп-харчы ото кыһалҕата эмиэ дии. Ону ити биһи кэпсэтиибитин хаҕалыахайын бу ити бизнес план диэн биир баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол онтон. Ото бу урбаанньыктар хаҕалыыр да буоллахтарына, эбэтэр уже үлэлии сылдьар урбаанньыктар иһин биир бизнес-плаҥҥа наадыйаллар. Допустим, уже үлэлии сылдьар урбаанньыктар бэйэлэрин тэрилтэрин салыйа Кэҥэтэргэ, кэҥэтэргэ, улаатынарга, иккис, үһүс филиалы арыйарга кинилэр иһин биир туохтарын бизнес-планнарын оҥороннор, хуоттааннар иһин биир эмиэ либо кредит көрдүүллэр, либо субсидия, грант диэбит курдук иһин биир ол туохха потребность үөскүүр буоллаҕа дии. Ото саҥа саҕалыыр урбаанньыктарга иһин биир бизнес-план эмиэ наада. Ону хайдах уруйарга үксүн дьоннор билбэттэр эбит хөп. Ону биһиэхэ, допустим, консультациян кэлэллэригэр ыйытыы бөҕөтө буолааччы, хайдах бизнес-планын хуруйуохтаахпыный, ханнык требование баарый диэн, ону билин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын, основной туохтар моменнары диэбит курдук. Ити бизнес-планы хуруйарга сүрүнэ диэн ити маннык чааһынан бартын араартаан суруйуохтааххын, хөп суоттуохтааххын, бу финансовый модель курдук оҥоруохтааххын. Сүрүн чааһа диэн ити описание проекта диэн аан бастаан кэлэр хөп. Баанда биэрэригэр ханнык эрэ фонд, субсидия, грант им буоллааны иһин биир соцконтракт эмиэ бизнес-план көрдүүллэр. Ол иһин ити сүрүн идеятын бартын описание проекта проект диэн разделга бартын суруйуохтааххыт. Ол онно диэн дьоннор бэйэлэрин идеяларын описывайдыылар буоллахтара дии. Тугунан маннык дьарыктаныахтарын баҕараллар, туох игга киирэллэрин, ин бартын оннук биир страница, икки страница маннык кыратык описывайдыахтаахтар хөп. Онтон уже иккис чааһыгар ити анализ курдук оҥоруохтаахтар. Хим бир кинилэр киирэллэригэр туох эрэ преимущество баар буоллаҕа дии кинилэргэ. Тугу эрэ маннык дьоннорго көмөлөһөр буоллахтарына, холобур, Отличие от конкурентов диэн понятие бар. Ага, преимущество диэн. Чуолаан бу идея туох үчүгэй өрүттээҕий диэн Ону, ону бартын хуруйаллар, ону бартын описывайдыыллар. Холобур, кинилэр сыаналара удамыр буоллаҕына эмиэ онно хайыллар хуруйаллар. Эбэтэр наоборот, сыаналара кыратык үрдүк да буоллаҕына кинилэр качество атын тугара качественнай тугар услуги берер им боллахтарына. Дьоҥҥо баар туора туһалаах. Туһалаах им буоллаҕына, аха, бартын ону анализ, анализ конкуренции диэн баар буолар раздел, онно бартын хуоттаан, бартын описывайдаан биэриэххитин наада. Уонна эбэһээтильнай туох хүрүн момена диэн конкуреннаргытын эмиэ онно анализтаан көрүөххүтүн наада. Кинилэр ханнык сыаналары биэрэллэрий, например, дьоннорго хөп. Ол билиҥҥи туругунан. Билиҥҥи туругунан, аха. Холобур, мин маһыын арыйыахпын баарыбын. Таҥас дуу, эбэтэр бу елочная игрушка диэбит курдук буоллаҕына, хим биир бу үс түттүөттү маһыыны кэрийэммин, хыаналарын билэммин, ону бартын бизнес-плаҥҥа ону бартын хуруйуохпун наада сөп. Ол кэнниттэн уже конкурентный средаҕатын билэҥҥит, уже анскы чааһыгар киирэҕит ити маркетинговый план диэн билин олох маркетинг олох наадалаах, олус наадалаах туох буолар, раздел буолар, ону хим бир продвижение диэн понятие бар сөп. Ону дьоннор бэйэлэрин маҕаһыыннарын дуу, услугаларын дуу сайыннараары гынар буоллахтарына хим бир каналы продвижения диэн баар буолуохтаах, маркетинговый план. Ону бартын комиссия, допустим, хаччы биэрэр комиссия хим бир көрөр планнаах туһуохтуй дикей диэн. Эбэтэр манык вслепую баран иһэр дуу буоллаҕына уже хаччы биэрэргэ уже уустук буолар буоллаҕа дии. Аны ол иһин маркетинговый план ону оҥоруоххутун наада. Примерно ханнык каналынан эһи тэрилтэҕитин сайыннарар курдук хөп. Например, НВК Саха реклама биэрэбин диэн, холобур хөп, на, на радио реклама биэрэбин, онтон блогердары кытта коллаборация оҥоробун иин диэн бартын маннык поэтапно план курдук уруйуохтааххыт хөп. Вот, онтон уже организационный план диэн кэлэр. Хөп, организационный плаҥҥа ити бартын туохтан хаҕалаан ити инвестиция көрдүүр кэмгитин эмиэ онно хуруйаҕыт, онтон уже оборудование дуу, товар ылар кэмгитин эмиэ бартын хуруйан маннык анализтаан поэтапно бартын организационный да улаата холоро бу бу ыйга маннык гынабын тугура атыылаһабын табаар атыылаһабын бу ыйга кэлэр кэлэр анскы ыйга уже арендалыыбын помещениемын ремонт оҥоробун Онтон бу реклама запускайдыыбын, ону бартын маннык сигилии күнүнэн олох прям ыйынан да күнүнэн да бартын организационно бартын хуруйуоххун наада. Хас киһини привлекайдыырбын, хас киһи маннык миэхэ кэлэн үлэлиирин, иин бартын маннык хуруйуоххутун наада. Онно ити аныскы уже час кэлэр хөп организационный план кэнниттэн уже финансовый план кэлэр. Ити финансовый план олох туох наадалаах час буолар. Сүрүн основной момена буолар буоллаа. Ону аһара дьоннор маннык туох диэххэ маннык сказка курдук оо маннык боло диэн аһара элбэҕи өйдөрүттэн ылан өйдөрүттэн оннук буола оннук сыыһа. Дьоннор хим биир маннык реалиям жизни диэбит курдук цифралар туруохтаахтар. Вот, он ити финансовый плаҥҥа биһи обычно маннык финансовый модель курдук Excel-гэ оҥорооччубут хөп. Холобур, урбаанньык идеялаах мин маннык маһыыны тарыйабын диир, онно примерно бу средний чек диэн понятие бар. Холобур, бу стакан средний чека икки мөһөөк буолар, например. Ону мин стаканнары атылыыбын диир, примерно ча 10 стакан күҥҥэ барыахтаах диэн планнанар буоллаҕа дии. Онно ити оччоҕуна сүрүн финмоделя маннык Бу 10 стаканы күҥҥэ атылаан выручка оҥоробун диир. Ону бартын хуоттаан таһаараҥҥын бу выручкам күннээҕи выручкам маннык болоо диэн ону көрдөрүөхтээх. Хөп. Онтон уже ити стаканы атыылыырыгар иһин бир продавец надо буолла дии. Продавец надо, аренда надо, электроэнергияҕын төлүөххүн надо, арендаҕын төлүөххүн надо. Ону манна расходный часть диэн кэлэр. Ол расходный чааһыгар уже бартын расходкун хуруйаҕын. Эмиэ туохха реальный цифра буолар. Олоххо чугас билиҥҥи сыаналар. Били көрөн сыаналаан үөрэтэн баран ди. Ону бартын анализтааххын наада. Маннык примерно час потолка диэн сыыһа. Имбир комиссиялар, бааннар, фонда хаччы берер боллаана имбир маны көрөр боллаана, анализтыр боллаа ди бартын. Ону хантан эрэ аһара удамыр сыананы хуруйдаххына эмиэ сыыһа буолсук, тоҕо диэтэххинэ уже комиссия ну чэ ханна эрэ ити итэҕэйбэт итэҕэйбэт ол иһин аха итэҕэйбэт расходугар доходугар итэҕэйбэт ол иһин положительный туох биэримиэн биэриммэт вот онно. Ити основной моменттар оннук буолар хөп. Оны финансатын, финансовый плаҥҥытын обязательно оннук бартын үчүгэйдик сиһилии, бартын олоххо чугас цифралары уруохтааххытын призывайдыыбын дьоннору. Вот, онтон уже туох диэн риски диэн понятие бар. Билигин улахан компанияларга в основном риск менеджмент диэн олох целое управление бар. Ханнык эрэ проекттары арыйар буоллахтарына риски кутталлар. Кутталлар ханнык үөскүүр маннык кыһалҕалар, ханнык куттал баар там инфляция да буоллун, сыана улааты, улаатыа, допустим, санкция, үрдүк конкуренция, им бартын ону рискаҕа, рискаҕатын бартын бизнес-плаҥҥа хуруйуохтааххыт. Вот, ону бартын комплексно оны по частям маннык хурер буоллаххытына уже бизнес-плаҥҥыт уже реальный буолар, онно дьоннор уже итэҕэннэр хаччы биэрэхтэрин хөп буоллаа дии. Допустим, основной урбаанньык туохтары кыһалҕалары диэн туох буолар үһү? Хаччы көрдүүр туох кыһалҕа буолар буоллаҕа дии. Это банки диэн кэлэр быйылгы кэмҥэ ол гынан баран бааннар туохтара процентный ставкалара аһара үрдүк хөп. Ону иһин биир уже үлэлии сылдьар урбаанньыктар уже элбэх обороттаах им буоллахтарына бааҥҥа ким биир кинилэр элбэх хаччы көрдүүр буоллахтарына эти бааҥҥа бараллар, потому что эти малый средний бизнес до 5 миллионов через фонд ылыахтарын сөп, например. А то улаханнык уже үлэлии сылдьар урбаанньыктар хин биир бааҥҥа бараллар хөп, ону кинилэр бизнес-план хин биир көрдүүллэр. Ол иһин ол бизнес-план туга эми сыала хоруга оннук буолуохтаах. Вот, онно үп-харчы өттүгэр хаҥа саҕалыыр урбаанньыктар хим биир туохтарын бизнес-планнарын үчүгэйдик хуруйаннар саҕалыылларыгар эмиэ наада. Кинилэр бэйэлэригэр да наада. Примерно чэ туохха прибыльлаах буолабын дуу хуохту диэбин хим биир хаҕалыыргар хоттуоххун наада буоллаа дии. Вот этим бизнес-планым бүтэһигэр ол онон бүтүөхтээҕэ буолуо да. Мин холобура бу бачча ороскуоту көрсөн тураммын, хим биир баччакый дохуоту ылыахтаахпын диэн. Ону холобура барыта ороскуот буллаҕына ким хаччы биэриэҕэ? Конечно, оннук болар буоллаа дии. Хим биир бартын хуоттаң таһараҥҥын уже плюска плюска тахсыам диэн хим биир бизнес-план сыал хоруганнук буоллаа дии. Оннук бартын хуоттаатаххытына уонна кыдьык бизнес-плаҥҥыт идеяҕыт прибыльный буоллаҕына, оччоҕуна бэйэҕитигэр да эмиэ туох буоллаа дии, уверенно ити бизнес-идеяҕа киирэр буолла буолар буолар туруктааххыт уонна уже хайдар буоллаххыт дии. Им биир барыта через сот учет барар. Оннук буоллаа дии. Вот эти таһаҕалыыр даҕаны дьоҥҥо бу номнуо үлэлии даҕаны сылдьар урбаанньыттарга бу үп өттүгэр хаамай кыһалҕалара туохханый? Саамай ити кыһалҕалара диэн маннык буолааччы. Бу хим элбэх урбаанньыктар биһиэх кэлэллэр, биһи бу финансовое сопровождение оҥоро буоллахпыт дии. Ол иһин маннык кыра анализ курдук оҥорбутум хөп. Основной проблемалара диэн, сүрүн проблемалара диэн маннык буолар. Ити уже хаҕылыыр урбаанньыктар ити хаччы көрдүүр, конечно же, хөп. Инвестордар көрдүүллэр, хаччы көрдүүллэр, ону нөҥүө, допустим, до 5 миллионов иен через фонд развития ылыахтарын сөп. Урбаанньыттары урбаанньыттары өйүүр фонд нөҥүө фонду ону кыра оҕус бырыһыннаах кыра оҕус бырыһыннаах от 5 до 10% береллер хөп. Ону главное эмиэ технико-экономическое обоснование бизнес-плаҥҥын чөйдүк оҥоруохтааххын, докуменнаргын бартын чөйдүк бэлэмнээн бараҥҥын уже эти фонд нөҥүө хаччылыаххын хөп, например, до 5 миллионов. Онно уже үлэлии сылдьар урбаанньыктар основной кыһалҕалара диэн туох буолар? Уже оборотка киирэннэр, уже элбэх хаччыны оҥороннор, эй, чэ, давай иккис филиал, үһүс филиал арыйабын дииллэр хөп. Ону хуоттаабакка хуоттаабакка киирэллэр онно. Онно обороттан хаччыланнар уже бу биир маһыын хаччытын бартын иккис маһыын эбэтэр үс маһыын хаччытын тутталлар. Онно бэйэлэр маннык кассовый разрыв диэн понятие бар. Ол кассовый разрывка киирэннэр уже кыайан төлөспөт буолаллар по обязательствам. Икки иккис үс точка, допустим, уже пока полный мощный киирэ илик буоллаа дии. Өссө оннук элбэх хаччыны киллэрбэт буолар туруктаах буоллаҕына, ити бастакы точкалара хим биир ити хаччыны хиир буоллаа дии. Ол иһин ол иһин бу урбаанньыктары призывайдыыбын. Бастаан хуоттаан бараҥҥыт уже ол отдельно хаччыгытын резервный фонд курдук ити иккис, үһүс филиаллары эбэтэр атын тугу эрэ идеялаах буоллаххытына, хим биир хуоттаан бартын хайыахтааххын, арыйыахтааххын диэн. Ити основной туох кыалҕара кыалҕа диэн оннук буолар. Хот таабакка киирэллэр, онно кассовый разрыв үөскүүр, либо маннык прибыльларын эмиэ аахпаттар эбит. Основной туохтара диэн ити остаток на расчетных счетах көрөллөр. Урбаанньыктар хин биир бары мин да урбаанньык буоллаам диһин биир көрөбүн, например, расчетный счеппар бу хаччы бар диэн. Оны о чэ хаччылаахпын диэн уверенного это хыджылар, а то на самом деле эти хаччы прибыль буотах буллаа дии. Кинилэр обязательстволаахтар, хамнаһын төлүөхтээхтэр, налогтарын төлүөхтээхтэр. Ону бартын төлөөн баран уже чистая прибыль диэн понятие бар. Ол чистый прибыльтан уже бээлэрин учредительскай курдук ылыахтаахтар. Онно иккис точкаларын холобур арыялларыгар хин биир ити резервный фонд курдук оҥоронно бар сайдыыга диэбит курдук онно хайыахтаахтар, ууруохтаахтар. Ону основной ошибкалар оннук эбит. Аахпаттар, хуоттаабаттар, чистый прибыльларын билбэттэр. Основной туохтара расчетный счет, например. Ол иһин туохтары урбаанньыктары эмиэ маннык сүбэлиибин. Хин бир хуоттуохтааххыт. Икки сиин точка хаҥа идея бар буоллаҕына ити резервный фонд курдук дьоннор хин бир бюджет оҥороллор бытта дьоннор биһи бэйэбит семьябытыгар иһин бюджет оҥорор бутта ол курдук эмиэ урбаанньыктар оннук бюджет курдук оҥоруохтаахтар диэн сүрүн сүрүн туохтара оннук буолар биир кыалҕалара оннук хөп а так урбаанньыктар наһаа туохтаахтар бэйэлэрэ рисковайдар маннык идея бөҕөлөөхтөр элбэх баайны дьоннорго туһалаах идеялаахтар буоллаҕа дии ону хин биир кинилэр основной туга маннык арыйахпыт барыта хатыны диэн ону хин биир хуоттуохха наада буоллаҕа дии бэйэлэрин тохторун вот Ол аата чоҕуна ханнык баҕарар били былаан, идея, хин биир суот, учуот нөҥүө ааһыахтаах буоллаҕа дии. Киһи кыдьык бастаан ким эрэ маҕаһыынын көрмө ой наачы мин эмиэ манныгар ийэм эбит диэн буолбатах барытын суоттаан суоттаан анализтаан планнаан оннук гына хатынаада уонна основной туга кыһалҕалар диэн көрдөхпүнэ үчүгэйдик үлэлии курдуктар гынан баран уже иһин бир туохтара хаччылара тиийбэт иһин буоллар бол туохха түгэҥҥэ киирэр буоллахтар ону анализтаан көрөбүт кинилэр туохтарын бюджеттарын расходтарын ону налоговый режимнарын сыыһа талбыт буолааччылар холобур патент патент диэн тугун билбэттэр холобур хөп патент диэн оҥордохторуна холобур кинилэр налогтарыгар экономия үөскүүр буоллаҕа дии ону кинилэр эмиэ билбэккэ УСН диэн режимы таланнар эмиэ судургу режиминэн судургу режиминэн ыланнар үлэлииллэр онно элбэх баахаччы төлүүллэр холобур ону кинилэр туохтара направлениелара холобур под патент бастар буоллаҕына кинилэр патеннары тутуохтаах буолахтар дии ол иһин онно ити сыыһа оннук буолааччы кинилэргэ холобур оннук ити холобур саҕалыыр дьоҥҥо оннук аттыларыгар сүбэлиир амалыыр киһи билиилээх киһи отон хуох буолан хуох буолан буолар бир оннук сүбэ амам наада кинилэргэ ону арыйарыларыгар хин биир маннык кыра консультациялар ыйынылыахтарын наада эбиттин көрөбүн. Хин биир кинилэр маннык түргэн баайдык ча налоговыйга баран маны талабын, налоговый режим маны ылабын диэбит курдук, онтон дальше уже үлэлээн киирэн бараннар уже көрөлдөр. О, расходун элбэх буолла диэн көрөлдөр холобур. Ону маннык аан бастаан арыйалларыгар хин биир маннык суоттаатахтарына эгин эффективный буолар буоллаа дии, экономия буолар. Ол иһин ити экономиялаабыт хаччыларын, допустим, кинилэр хайдыгайын хайыахтарын хөп буоллаа дии, или дьонноругар хамнас хамнастарын эбиэхтэрин хөп, премия биэриэхтэрин хөп, элбэх буоллаа дии урбаанньыктар туохтара. Вот, основной оннук. Отун эһиэхэ яна элбэх баайытын дьоннор кэлэннэр хин бир сүбэ ама көрдүүллэр буоллаҕа дии буолтун хаҥа да хагалааччылар иин ону ханнык эйгэҕэ иин арыйыахтарын билигин баҕаралларый Ордук. Оннук ыйыталлар ха. Ити туохха финансовай өттүгэ маржа диэн понятие бар. Маржинальный хим бир туохха бизнеска кириэххэтин наада буоллаҕа дии хим бир. Маржинальность быһаарыахха ти улаата чистай ылбыт дохуотум болар буллаа. Ити маржа диэн улаата маннык буручкаттан туоххун прямой расходкун соттаан бараҥҥын уже хаалбыт хаччыта ити маржа диэн буолар хөп. Ону ону хайыахха наада, хоттуохха наада. Высокомаржинальный буоллаҕына, оччоҕуна урбаанньыктар ону киириэхтэрин сөп буоллаа дии. А так маннык кыайан эппэккин иһин биир маннык ханнык бизнес прибыльный буоларын иһин биир дьонтон туруктаах эбит иһин биир урбаанньыктан тутуктаах холобур миэхэ маннык хас да организация кэлиэҕин хөп одинаковый диэбит курдук биир биир туохтаах майгыннаһар ким эрэ үчүгдүк үлэлиир ким эрэ элбэх прибыль киллэрэр ким эрэ хоччотоох диэбит курдук ону ол иһин туохтан ити бизнес-план кэпсээбитим бытта маркетинговый план организационный план бартын конкуренцияҕын сыанаҕын иин бартын хуоттаан таһаарар буоллаххына ити үлэлииргэр да чэпчэки болар буоллаа дии ол иһин маннык ханнык бизнес элбэх хаччыны киллэрин кыйан эппэккин хим бир хим бир тохтон урбаанньыктан тутулуктаах ханнык кини мероприятиялы оҥорорун хайдах дууһатын Ол урбаанньыт бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах оннук буоллаҕа дии ханнык эрэ эйгэҕэ сыһыаннаах буоллаҕына киниэхэ оннук ордук били дууһата сытар дьыалатыгар өссө үчүгэйдик киирсэн үлэлиэн иһин бир ити энергия буоллаҕа дии бир дууһатын ууран хайаан үлэлиир буоллаҕына өссө үчүгэй буолар буоллаҕа дии вот а так холобур билигин Хим бир товар диэн продажа товаров диэн баар буолар. Кини ити бу направление хайысха хим бир маржинальный дьоннорго наада буоллаҕа дии күнүн аайы. Оннук токуйдуохха наада. Дьоннорго наада буоллаҕына, допустим, товар да услуга да буоллун, туох эрэ үчүгэй идеялаах им буоллаххытына хим бир маннык через призму киһиэхэ наада дуһуохту диэн көрүөххэ наада сөп. Ону киһиэхэ дьон хараҕынан. Дьон хараҕынан. Онно билигин бу олорор дьоннор наадалаах саастарыттан саастарыттан аха целевая аудитория диэн понятие баар ону бизнес-плаҥҥа эмиэ хайыаххытын наада хоруйуоххутун наада хим бир дьоҥҥо наадалаах буоллаҕына хим бир бизнескыт эмиэ сайдан туруоҕа буоллаа дии оннук ээ дии оннук Яна эһиэхэ кэлбит бол кыдьык мин ханаабар бу бэйэлэрин дьыаларын арынар дьоннор хадара хорсун дьоннор дии саныыбын дии. Оннук. Мин эмиэ оннук дьаһаныыбын, убаастыыбын аҕай дии. Оннук. Бэйэлэрэ с нуля бартын арыйар буоллахтара. Оннук элбэх дьоннор кэлэ турдуннар, сүбэ амаланнар, бэйэлэриттэн үлэлээннэр, дохуот киллэрдиннэр. Махтанабын бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар. Мен махтанабын ыҥырбыттык. Ыҥырбыккытыгар. Үп-харчы эйгэтэ оттон киһи кими баҕарар долгутар, онон бу эдэр да, эдэр да дьоннор истэллэригэр, холору баһаастаах да дьоннор хаһан баҕарар бэйэ дьыалатын арыйарга хойут буолбатах диэн этиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини көрө-истэ сэргии олороҕут. Ото биһиги күн аайы кэриэтэ бу ас тамаҕаһыыннарыгар буоллун күн аайы сылдьабыт, атыылаһабыт, араас өҥөнөн туттабыт. Ол, ол аата биһиги бу атыылааччы уонна атыылаһааччы икки ардыгар отон сыһыаҥҥа киирэбит. Онно дьэ төһө биһиги бу бырааппытын билэбитий, холоро бырааппыт кэһиллэр түгэнигэр төһө көмүскэнэргэ бэлэммитий, ол туһунан дьэ бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Студиябыт ыалдьытын көрсүөхайын, биһиэхэ кэлэн олорор Наталья Барбахтырова, адвокат. Наталья үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ мин санаабар наһаа элбэх түгэн үөскүрбэҕи буллаа. Дьэ бу атыылаһааччы уонна атыылааччы икки ардыгар уонна бу өҥөнөн эмиэ туһанааччыларга. Дьэ билигин үксүн бу атыылаһааччы быраабын туһунан кэпсэтиэхпит дии. Олор билигин үгүс дьоннор ити интернет маҕаһыынынан хакаастаан табаар ылаллар. Ону холобура дьэ кинилэр бу манна баар маҕаһыыннары кытта үлээн ата туох эрэ уратылаахтар дуу эбэтэр хоннук дуу? Уратылаах. Инне буоллаҕына сүрүн сокуон баар хэп. Закон о защите прав потребителей диэн бу бу сокуоҥҥа бу потребитель бырааба барыта быһаарыллан сурулла сылдьар. Онтон ити интернети этэр буоллаххына дистанционный холобура атлаһааһын буолар буолла көрбөккө таманы туппакка диэбит. Инне буоллаҕына сроктарыгар уонна буоллаҕына били атын атыттара хэп көннөрү маҕаһыынтан ылбытынааҕар интернет маҕаһыынтан холобура ылбыт табааргын эн сэттэ күн иһигэр төҥүннэрэр төҥүннэриэххин сөп. Ээ, төттөрү кылгаан биэрбиттии. Кылгаан биэрэр. Би 14 күн 14 күн иһигэр хэп көннөрү маҕаһыынга буоллаҕына ыллаххына холобура фасонун хөбүлээбэтиҥ хэп холобура чэ өҥө хөбүлээбэтиҥ оччо 14 күн иһигэр били төптөрү хайыахха хэп уларытыахха хэп дии атын табаарга. Ол эрэн буоллаҕына онтон холобура интернетынан ылбыт буоллаххына сэттэ күн иһигэр төҥүннэриэххин сөп. Сөп. Аны манна ноолордоох тоҕо диэтэххинэ, письменно хас Порядок возврата и срок возврата диэн. Ол аата срога хаһан төҥнөрүнүөхтээҕэ уонна хайдах гынан бу табаар гарантията барыта суруллубут буолуохтаах письменном виде ону биэрбэтэх буоллахтарына табаары кытары. Оччоҕуна эн үс ый иһигэр төҥүннэрэр бырааптааххын. Итини элбэх киһи билбэт эбит. Тоҕо диэтэххинэ сэттэ күн диэн ити били ол сурук баар буоллаҕына письменнай. Били табаары кытары ол табаар туһунан сведения баар буолуохтаах дии. Хайдах табаары. Бу сэттэ күн иһигэр ыытыахтааххын диэн да? Аха. Ыытыахтааххын диэн срога. Аха, уонна ол табаар туһунан сведения о товаре диэн Вот, оннуктаах буоллаҕына сэттэ күн иһигэр, онтон оннук кумаахыта суох буоллаҕына, оччоҕуна үс ый иһигэр төҥүннэриэххэ сөп. Аны буллаҕына үгүс дьон буккуллара диэн холобура туох дии саныыллар. Тиийдим даҕаны, били бу көннөрү табаар дии. Ыллым даҕаны төптөрү хаччыбын көрдүөхпүн сөп диэн холобура 14 күн иһигэр да. Ону буоллаҕына манна олордоох хокуон этэринэн 14 күн иһигэр эн буоллаҕына табаары обменната тиийэҕин. Возврат уларыта. Уларыта. Холобура бу размерым миэхэ кэлбэт буолбата атын табаары биэр диэн. Ол атын табаара суох түгэнигэр биирдэ дьэ хаччын көрдүөхтээх. Ээ, ыллын да төттөр биэрэн кэсэппин дии. Суох. Ыллыҥ даҕаны холобура бассыбат эбит эбэтэр түбэспэт эбит диэн баран оннук биэрбэккин. Ол эн көрдүүр табаарыҥ размера суох буоллаҕына, фасона суох буоллаҕына, дьэ оччоҕуна эрэ ити хаччыгын көрдүүгүн. Ити буоллаҕына холобура табаар били надлежащего качестволаах, үчүгэй качестволаах буоллаҕына хэп, онтон буоллаҕына атын түгэн баар. Табаар туох эрэ маннык Дьиэктээх. Аха, дьипиэктээх буолар. Ол дьипиэктээх буоллаҕына, дьэ онно атын сроктардаах. Холобура дьипиэктээх буоллаҕына, эн били гарантийный сроктаах буолар. Хаһан били гарантия холор биир сыл буолуон сөп. Эбэтэр отой гарантията суох буоллаҕына икки сыл буолар. Икки сыл иһигэр эн холобура бу табаарыҥ эн атыылаһыаҥ иннинэ тэн дьипиэхтээх буоллаҕына, эн бу табаары холобура атын табаарга уларытыаххын сөп. Ол эбэтэр хаччыгын төптөрү төҥүннэрэргэ көрдүөххүн сөп. Ол эбэтэр холобура туох сыанатын кыччат диэн көрдөһүөххүн сөп, хэп атыылыыр киһиттэн. Ол эбэтэр буоллаҕына холобура маннык гынан баран атын марканы уларытан биэриҥ диэн хайыахха сөп. Ити дьиэктээх табаардарга. Аха, ити дьиэктээх табаардарга хэп. Аны туран туох баар табаары барытын ылан төҥүннэрэр кыаҕыҥ суох. Инньэ буоллаҕына установленный перечень бар. Ол переченьҥэ буоллаҕына туох ити 2025 сыллааҕы постановление правительства ол онно перечень уһун соҕус перечень там тугу өйдүүрбүн этиэм ол онно холобура туох киирэр лекарственные средства төҥүннэрбэккин эм том эми тому отой төҥүннэрбэппит бытовой химияны төҥүннэрбэппит животные растения төҥүннэрбэппит Так, өссө туох киирдэй? Ювелирные изделия төҥүннэрбэппит. Киэргэллэрбитин диэн. Аха, киэргэллэрбитин төҥүннэрбэппит. Чулочно-носочные, вот. Аха, ис таҥаһы эмиэ төҥүннэрбэккин. Сөп, уонна буллаҕына тэти өйдүүрбүн хайаатым. А так уһун соҕус перечень баар. Инньэ ити перечени көрүөххэ наада. Холобура, төҥүннэрбэппин диир түгэнигэр ити перечень иһигэр баар буоллаҕына атыылааччы сөп сөпкө этэр хокуону тутуһар буолар. Ол иһин холобура төҥүннэрбэппин. Аны буоллаҕына сорох атыыһыттар туох дииллэр чиэккыт хуох батта төҥүннэрбэппит диир тыллаах. Ити отой сыыһа тоҕо диэтэххинэ эн чиэгиҥ да суох буоллаҕына кассовай да буоллун товарнай да буоллун чиэк суох буоллаҕына эн свидетеллэр ол эбэтэр атыннык эн бу маҕаһыынтан атыыласпыккын туһунан туоһулуур кыахтаах буоллаххына хайаан даҕаны төҥүннэриэхтээх аны бу төҥүннэрэригэр эмиэ бириэмэлээх дии бириэмэлээх ону холобура бу табааргын тиийдиҥ холобура үчүгэй качестволаах табааргын размерин уларытыҥ диэн холобура ол онно тутатына суох буолан хаалын оччо хаччыбын көрдүүбүн диэн ону үс күн иһигэр ол атыыһытын хаччыгын биэриэхтээх Сөп, онтон холобура бу дьипиэктээх табаардар бааллар. Бу дьипиэктээх табаары буоллаҕына холобура уларытарга эбэтэр буола хаччыбын төҥүннэрэргэ диэргэ инни суруга эмиэ атын уон күн. Элбэх баҕайы нюанстардаах. Оннук эбит. Аха. Онтон буллаҕына аны. Сложные товары диэн баар буолаллар. Аха, ол онно эмиэ перечень баар отдельный. Сложные товары диэн, технически сложные товары диэн, ол онно Уустук оҥоһуулаах товар. Уустук оҥоһуулаах. Телевизор, холодильник, аха, итлэри буоллаҕына, Электроника аха, электроника ити дефектээх буоллаҕына 15 күн иһигэр төҥүннэриэххэ сөп. Итилэр дефектээх буоллахтарына. Онтон бытовой ити били эти электрониканы эмиэ буоллаҕына ити испииһэккэ эмиэ баар арбах олор надлежащего качества олата качествота үчүгэй туох да дипиэгэ суох буолла эн төҥүннэрэр быраабыҥ эмиэ Очо телевизорин эти төлөпүөннэрин төлөннөр Буох. Хөбүлээбэт эбиппин диэн төҥүннэрбэккин хатаан тоҕо диэтэххинэ дефектээх эрэ буоллаҕына. Аха, сөп. Онтон буоллаҕына холобура туох диэн баар буолар өссө. Холобура бу туох ыллыбыт, табаар ыллыбыт. Миэхэ бэйэм практикабыттан кэпсиэм сөп. Биир клиент кэлэн этэр, холобура мин буллаҕына сакаас таҥас биэрбитим тиктэрээһиҥҥэ диэн. Холобура сроктанар ону. Бу бачча чыһылаҕалы срогунан бу оҥорон биэриэх бэлэм буолуохтаах. Холобура итиннэ ити товар эрэ буолбакка үлэ уонна услуга киирэр дии. Оннук эдьи. Өҥө эмиэ. Өҥө, өҥө, аха. Өҥөнү эмиэ биэрэллэр буоллаа дии. Ол ону барытын холобура, ол холобура ити таҥас тигээһинэ ити өҥө буоллаа дии. Оказание услуги эбэтэр выполнение работ дэнэр хэп нууччалыы эттэххэ. Ону буоллаҕына холобура дьэ бу суруогар оҥорботох буоллаҕына эн неустойка көрдүөххүн сөп суут нөҥүө. Аха. Холобура дьэ бу тигиэҕим диэн баран сылаҥаарым быһа соһоһон дьоннор бааллар. Аха, оҥоруоҕум диэн баран. Аха, сөп. Дьэ оччоҕуна онтукаҕын холобура неустойка төлөттөрүөххүн сөп сүүт нөҥүө штраф штраф баар хэп. Уонна өссө холобура бу услуги адвоката юриста. Аха, аны уонна буоллаҕына өссө тон инньэ элбэх холобура бу добросовестный олото бэйэтэ маннык дьиҥнээхтии хайыыр киһи аты атылыыр дьоннорго этэбин сөп бу потребитель үксүн бырааба элбэх баҕай ону бу киһи быраабын кэспэт наадатыгар сокуону үчүгдүк үөрэтиэххэ наада уонна бу сокуоҥҥа суруллубут бырааптарын тутуһуохха наада тоҕо диэтэххинэ тутуспат түгэҥҥитигэр наһаа элбэх хоромньу тахсыан сөп Ол аата неустойка лабын, ол товарым сумматын көрдүүбүн, штраф көрдүүбүн, адвокат услугатын өссө моральный вред көрдүөхпүн сөп. Баҕар ол ханна эрэ хыбайбаҕа ин кэтээри гыммыт көстүүмэ буоллаҕына. Эбэтэр ущерб. Болдьоҕор хуох буллаҕына эмиэ били көрдүөхтэрин сөп. Аха, аха. Ол онно тинник ити пенилара аҕаллар, штрафтара аҕаллар. Уонна холобура суут нөҥүө бу маны барытын хайырга эмиэ холобура бу юрист өҥөтө эмиэ хайаныан сөп. Ону суум ону төлөттөрүллэр барытын. Ол иһин Ол атыылаан дохуот киллэрибит нээр өссө ночооттаах хаалыан сөп Оннук, оннук, аха. Аны буллаа маннык холобура ол били туохха көс таҥаспытыгар төҥнүөххэ. Суруогар оҥорбото, суруогар оҥорботоҕун иһин бастаан тугу гынабытый диэн. Көннөрү киһи билбэт, миэхэ ааспыка консультация кэлэннэн ыйыта хайдах буолабыный диэн. Бастатан туран суругунан хоруйуохха наада претензия, заявление. Аха. Бу суруоккар эн оҥорботуҥ диэн тугу баҕараҕыный? Атын табаары аҕал, суумматын кыччат, ол эбэтэр договорбун быһабын уонна сууммабын төҥүннэр диэн. Ол кэнниттэн 10 күнү ааҕаҕыт заявление биэрбит күҥҥүт. Бу, бу киһиэхэ биэрэбин бу Атыылаабыт киһиэхэ. Атыылаабыт киһиэхэ биэрэҕин, ол 10 күҥҥүн кэтэстиҥ, киһиҥ биэрбэтэ. Дьэ оччоҕуна претензия биэрэххэ сөп, ол эбэтэр сразу ол заявлениеҕын копиялаан бараҥҥын, суутка бараҥҥын заявление нөҥүө оттон күүскүнэн оттон ылар буоллаҕыҥ дии суут нөҥүө. Ол иһин бу холобура ити түгэҥҥэ срогун көрүөххэ наада, тоойоххына срогуттан ааҕыллар. Били сууммаҕыт, сүрүн сууммаҕыт уонна ол неустойкаҕыт хас күнү просрочкалаабыттан. Онон ааҕан таһаараллар. Уонна оттон неустойкатын иин барытын холобура төлөттөрүөн сөп буоллаҕа дии. Чоччоҕуна аан бастаан бэйэтигэр хоругунан биэрэр, 10 күнү кэтэһэр, туох даҕаны хоруйуох буоллаҕына суукка кэлэр дии. Уонна ол суукка барытыгар тута хоруйар буоллаҕа дии. Мин бу маны ирдиибин, маны ирдиибин, маны ирдиибин диэн барытын биирдэ хоруйан кэбиһэр. Аны буоллаҕына абы сүрүн үксүн буоллаҕына маннык претензия хоруйдахха, көннөрү заявление хоруйдуҥ дии, били возвраттаа диэн. Ону була возвраттааччылар уохтар. Ол иһин буоллаҕына досудебная претензия хоруйуохха сөп. Ол аата була бу суутка биэрэн эрэбин эйигин диэн. Ол досудебная претензия хайдах хоруллуохтааҕый? Холобура, 7 января мин эһиттэн эһитини кытары договор түһэрсибитим диэн. Аха маннык таҥас тигиэхтээх этигит диэн. Ол таҥас срогар тигиллибэтэ диэн. Суммата бачча этэ диэн. Холобура предоплата оҥорбут буолаллар өссө. Сумма холобура 5 тыһыынча, 10 тыһыынчатын төлөөбүт буолан хаалаллар. Дьэ ол аата 10 тыһыынча тыһыынчабын төҥүннэриҥ диэн үлэҕитин оҥорботугут диэн мин бу договортан аккаастанабын. Төҥүннэрбэт төҥүннэрбэт түгэҥҥитигэр аны реквизитин эмиэ хоруйуоххутун наада. Бу маннык реквизиттарга төптөрү ыытыҥ диэн хаччыбын сөп. Төҥүннэрбэт түгэҥҥитигэр бу мин суукка бэйэм бырааппын көмүскүү барабын диэн. Ону ол досудебнайын эмиэ ити бээтигэр атыылаһа атын биле холобур бу холобур даатахха истэнньэҥҥэ биэрэр. Аха. Досудебнайын. Аха. Аны сүрүн мин көрдөхпүнэ үчүгэйэ диэн хэп бу сокуоҥҥа бу суутка биэрэр документ искалар госпошлинаҕа төлөммөт. Билигин боло госпошлина сыаната наһаа үрдээн турар. Онтон ити потребительскай туохха буоллаҕына госпошлина төлөммөт. Ити инне үчүгэйдээх. Ол эрэн буллаҕына эһи холобура доказательнай базаҕыт бар буолуох. Ол аата договоргут, хаччы ыыппытын туһунан докумуоҥҥут, ол эбэтэр свидетеллэр хаччы төлөммүтүн туһунан тиийдик. Бар видеоҕа устуу Баҕар видео, баҕар фото. Аха, социальнай ситимнэргэ били саҥаран иин ыыталлар иин диye. Аудио. Аудио дии. Ол эмиэ чоҕуна буолуон сөп дакаастабыл быһыытынан. Буолуон сөп. Наталья тумандык буолуон сөп. Холобура чэ бу холобура интернетка мин хакаастаатым чэ таҥас диэбит курдук. Чэ ну хартыынкаҕа чэһин баарын курдук ол гынан баран били илэ харахпынан көрөммүн хөбүлээбэтим. Холобура туох да дьиэгэ да суох, бу размера да хөп түбэһэр. Оннук хөбүлээбэтим диэн төрүөтүнэн киһи төнүннэриэн сөп дуо? Төҥүннэриэн сөп. Холобура фасона бассыбат эбит диэн. Холобура да өҥө бассыбат эбит миэхэ диэн. Эбэтэр размера хайдаҕар хайдаҕар олорор эбит диэн. Он эппитим дии сэттэ күн иһигэр төҥүннэриэххэ сөп. Төҥүннэриэххэ сөп. Оччоҕуна бэйэм төттөрү ыытабын. Онна ол ыытар мин Аны тохтообуот. Ону ити сүрүнүн кэпсээбэккэ олорор эбит. Холобура интернет нөҥүө ол барыта дьипиэгэ хуох туга да хуох буоллаҕына эн төптөрү ыыппыт табааргын хаччынан ыытаҕын буоллаҕа дии холобура ыраахтан кэлэр буоллаҕа дии оччоҕуна барыдабыа сэйиэхэ төҥүннэрбэт тойхана бу дьипиэгэ хуох табаар эн бэйэн эрдэттэн сөбүлээбэккэҕин төҥүннэрдэҕиҥ дии ол иһин буоллаҕына табааргын ыытаргын бэйэҥ төлүүгүн ол эрэн хаччыгын буоллат ыытыахтаах онтон буоллаҕына дьипиэктээх буоллаҕына дьипиэктээх буоллаҕына анарааҥҥы атыыһыт төлүүр бэйэтэ Сөп. Аны булла маннык буолар. Холобура бу араас практика баар этэ бу туох диэн сууттаһааһын хэп онно буллаҕына маннык лухомба панельнай били кухоннай панель ылбыттар электронный хэп сыаналаах паай буолар билигин оннук панеллэр сөп ону буллаҕына ылаллар аҕалбыттар онтукалара буллаҕына трещиналаах эбит оо хайдыылаах хайдыылаах Дьэ онно сууттаһыы буолла этэллэр эһи бэйэҕит хайпыккытчы Оо, дьэ кычкыталах бэйэппэтта. Бэһэн бу баҕар этээскэр таһаарарыгын адьаппытын болуо диэн. Вот, вот, аха. Биһи яха сыалайа албыппыт диэн. Аха, эһи бэйэҕит адьаппыккыт диэн. Уонна билигин кэлэҥҥит бу табааргытын төптөрү төҥүннэрэ хатыгыт, хаччыгытын талаһатыгыт. Дьэ итинниккэ экспертиза оҥотторуохха наада. Экспертиза быһаарар сөп. Онно буоллаҕына чече суут нөҥүө холобура мин хөбүлэспэппин диэн хараазы тутатына хуруйуохха наада кинилэргэ холобура бу мин мин алдьаппатаҕым диэн эрдэттэн баар этэ диэн онно хаччыбын төҥүннэриҥ диэн төҥүннэрбэтэххитинэ мин сууттаһабын диэн дьонтон суутка тиийэҥҥит холобура бу быһаарсаҕыт аны ол күн тутатына дьиҥинэ эрийбиттэрэ аҕалбыт аҕалбыт күннэригэр тутатына эриэннэр эппиттэр бу эһи аҕалбыт товаргыт туох дьипиэттээх эбит диэн ону буоллаҕына ол аҕалааччы доставщик этэр а икки нэдиэлэ иһигэр уларытыаххытын сөп тиийэн илдьэн биэриҥ диэбиттэр маҕаһыыҥҥа ну маҕаһыыҥҥа тиийбиттэрин ылбаппыт бэйэҕит алдьаппыккыт дьонтон ол ону сууттаһаммыт экспертиза быһаарбыта ол при транспортировке аҕалалларыгар били туох буоллаҕа дии таас аха билигин барыта оннук буолбут дии ол хамнаан хаалан туохтаабыттар адьаммыт диэн экспертиза быһаарбыта онно ол ыстыраабын төлөөбүттэрэ өссө неустойка төлөөбүттэрэ суумматын төлөөбүттэрэ өссө моральнайын төлөөбүттэр дьэ инньэ холобура бээлэрэ утары барбаккалар атыыһыт утары барбатах буоллаҕа дии ол Очон экспертизаны то ким төлүүр иһин бир экспертиза экспертизаны эмиэ ол хаччыны атыыһыт холобура бастаан бу биэрэр атыылаһааччы төлүүр онтон ол туохха төлөттөрөҕүн кыйдахына онто кыттардахына онно хаалан хаалан дии аха хаалан хаалар төптөр ылбаккын ото ол да болар хим бир холора титен мааҕын эмиэ сүбэ курдук эппитин дии атыылааччыларга хим бир били иннинэн буола хатаан диэн холобура кыйтарар түгэҥҥэ наһаа элбэҕи төлүүр буолан хаалаллар диэн дии онон кырдьык бу атыылаһааччы бырааба элбэх. Атыылаһааччы бырааба элбэх. Онно били көмүскэтэр даҕаны эмиэ араас тэрилтэлэр да бааллар холор бу эһиги адвокаттар көмүскэ холор көмүскэһэр буоллахпыт онон кыдьык кыайарыгар хин эмиэ төрүөт баар буоллаҕа онон отто кыдьык биһиги бу күн аайы буолар бу сыһыаннар буоллаа дии холобура өҥөнөн да туһаныы холоро биһи бу таксинан айанныыбыт ол онно эмиэ холоро бу төлүүр буоллубут даҕаны ол аата атыылаһааччы уонна атыылааччы иһин биир сыһыаннарыгар киирэр буоллахпыт дии онон кырдьык бу маннык бырааппытын билиэхтээхпит уонна билэрбитин таһынан өссө туруорсуохтаах буоллахпыт көмүскэниэх буол тустаахпыт. Аны туран ити срок гарантии диэн холобура биир сыл эбэтэр холобура бу икки сыл дииллэр сөп. Ону срога ааһан хаалбыт буоллаҕына холобура ханнык эрэ табаардарга эмиэ туохтаныан сөп. Дьэ ымпыга-чымпыга элбэх, онон ааһа хим биир отон биһи бир билэргэ дьулуһуохтаахпыт. Наталья махтанабын, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар бары ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билэргит курдук ааспыт 2024 сыл дьиэ кэргэн сыла этэ. Онон сибээстээн бу дьиэ кэргэҥҥэ өйөбүллэр бөҕө, саҥа өйөбүллэр киирбиттэрэ. Оннуттан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит бу судаарыстыба өттүттэн дьиэ кэргэҥҥэ көмө, өйөбүл туһунан ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Марта Жиркова, Дьокуускай куорат социальнай көмүскэл управлениетын салайааччыта. Үтүө күнүнэн. Дьиэ кэргэн сыла ааста, онон дьэ эһиги эмиэ үөрэ-көтө түмүктээтигит уонна бу саҥа өйөбүллэр то киирдилэр дии, олортон саҕалыахайын кэпсэтиибитин. Ото дьиэ кэргэн сыла ааста, оҕо саас сыла ааста, ол иһин дьэ кэппикки курдук хаҥа миэрэлэр бөҕө киирбиттэрэ, уонна уллаана хаам ыйыттан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйөөһүн миэрэлэрэ киирбиттэрэ. Ол курдук биир дархаммыт укааһа тахсыбыта, Тыл халатныытыгар ол укааһынан оттон саамай саамай оттон элбэх заявление киирбитэ диэн бу Россия үрдүнэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр бары биир көрүҥнээх удостоверение диэн киирбитэ. Бу маны биһи алтынньы ыйыттан саҕалаан биэрбиппит. Ол да буоллар, холобура алтын ити алтынньыттан саҕалаан үс ый иһигэр 6 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн бу хаҥа удостоверение ыллылар. Куоратта эттэхэ, бу мантан аҥаара оттон икки аҥаар тыһыынчата Дьокуускай куоракка бу хаҥа удостоверениены ыллылар. Бу удостоверение маҕан өҥнөөх. Кини буоллаана эппитим курдук Россия үрдүтүнэн тэбистэҥ буолар. Бары биир бланканан туһаналлар. Уонна буллаҕына Өссө биир хаҥа миэрэбит буоллаҕына, элбэх оҕолоохторго элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн орто анал үөрэххэ үөрэнэр оҕо баар буоллаҕына, уонна бу кини үөрэҕэ саха сиригэр туһалаах, наадалаах диэн, ол аата нууччалыы востребованный диэн хайысхаҕа үөрэнэ сылдьар буоллаҕына, 5000 диэн киирбитэ. Бу төлөбүрү буллаана хайырын үрдүтүнэн 260 ыл ылла, ол аата 260 студент бу төлөбүрү ыланнар, били төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэнэ сылдьар буоланнар, ол онтугаларын төлөннөхтөрө дии, компенсацияланнахтара дии. Аха, ол курдук эмиэ наһаа үчүгэй ити көмө буолар. Аха, Онтон эдэр дьиэ кэргэттэргэ Ньурба биэстэрин туолуохтарын иннитинэн бастакытын ыал буолар буоллахтарына, бу былырыын эмиэ хаҥа төлөбүр киирбитэ биир кэлимнээх. Бу хайысханнан тыһыынча курдук эдэр ыал эмиэ бу биэһин тыһыынчаны көмө ыллылар. Бу кини эппитим курдук условиятыттан иккиэн Ньурба биэстэрин туола илик буолуохтаахтар уонна иккиэннэригэр бастакы хаахсы буолуохтаах. Аха. Хөп уонна оттон манна хаһириэр конечно олорор буолуохтаахтар. Уонна бу манна дьоннор ыйыталлар, эһи дохуот ааҕаҕыт дуо диэн ыйыталлар. Бу төлөбүргэ дохуот аахпаппыт. Ол аата бу дьиэ кэргэн биһи ЗАГСалары кытта маннык үлэлэһэбит. Кинилэргэ биһи бэйэбит били туохтарбытын биэрбиппит буолаа диэн. Оҥотторуохтарын сөптөөх диэн бланкалары биэрбиппит. Ол аата кини хаахсаҕа кэлэннэр сайабылыанньа суруйдулар даҕаны кинилэргэ биһи материалларбытын биэрэллэр. Ол аата эһи бастакы туохха барсаҕыт, бу манна хапсаҕыт, иккиэн хүрбэбискитин туола иликкиттэн оччо кинилэр араас буллаана ыл буллар даҕаны бу төлөбүр ылыахтарын сөп. Ол курдук тыһынча дьиэ кэргэниттэн ыллылар. Эмиэ үчүгэй баай көмө буолар. Бу көмө дьиэ кэргэни били дьиэ кэргэн сыла буолан. Дьиэ кэргэн толору буолуохтаах диэн. Ол аата маннык били нуччалыы эттэххэ гражданский брагынан олороллор дииллэр дии. Оннук буолбахха официально ыал буоланнар, документ ыланнар, оннук буоллун диэн бу анаммыт төлөбүр буолар. Сына били хаахсаланан олордулар. Хаахсаланан олороллор, онтон дьэ хаахсаланан олороннор дьэ оҕолоро төрүөхтээх диэн. Ол аата онтон дьэ Хаахсаҕа олороннор бастакы оҕо төрөөтөхтөрүнэ төлөбүр көрүллэр, үйэ оҕолоро көрүллэр, ийэ хапытаала көрүллэр, ол курдук оттон төлөбүр бөҕөтө киирэр. Ол иһин били дьиэ кэргэни ааспытынан сибээстээн бу төлөбүрдэр оннукка анаммыт буолаллар. Хас биирдии оҕо толору дьиэ кэргэни төлөөтүн диэн ыаллаах буолаллар. Уонна өссө хаҥа киирбит миэрэлэринэн Республикатааҕы ийэ хапытаала. Республикатааҕы ийэ хапытаалбыт аһаа ити былырыын кини икки төгүл үрдээбитэ. Холобура үрбэ үс сыллаахха 151 тыһыынчаны төлөһүт буоллахпытына, былырыын икки төгүл үрдээн, ол аата индексация индиэн буолбакка, эмискэ икки төгүл үрдээн 300 тыһыынчаны төлөөбүппүт. Ол курдук республика үрдүнэн бу 300 улааппыт Ийэ хапытаалынан үс аҥаар тыһыынча киһи туһанна. Хүрүн хайысхаттан дьон дьиэ дьиэтин тупсарааһыҥҥа эбэтэр ипотекаларын оттон үгүс киһи ипотекатын төлүүр. Бу 300 тыһыынчаны. Ол онон туһананнар оттон эмиэ дьон үөрүүтэ махтала улахан. Эмискэ улааттаҕа дии. Холобура индексацияламмыта эбит оҕолор 160 тыһыынча буолуохтаах. Онно кини бұл икки төгүлүрдээн 300 тыһыынча буолан бу эбискэ буолан ити үс аҥаар тыһыынча киһи туһанна атини. Ити хаҥа миэрэлэрбит өттөнник буолаллар кылгастык эттэххэ. Онтон уруккулар урукку өйөбүллэргэ хин туохар эмиэ уларыйыылар эмиэ киирдилэр дуу? Оттон ити урукку өйөбүллэрбит элбэх олохторгуттан эмиэ таарыйдахпытына тобааллар. Хас биирдии оскуола үөрэнэр оҕотугар биир тын хылга биирдэ төлөнөр били оскуола форматын ыларгар, спортивнай формаларгар диэн төлөбүр бар. Ол онтугубут бар. Бу буоллаҕына элбэх оҕо элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн дохода кыра буоллаҕына бэрт. Аны буоллаҕына ити үйэ оҕолоро диэн тобии ити сүүс сыллаах киирбитэ дии сүүс сыл туолбутугар. Ол ол төлөбүрбүт оттон индексациянан 116 тыһыынча буолла. Аха, он онтугабыт эмиэ оттон холобура Дьокуускай куорат үрдүнэн икки аҥаар тыһыынча былырыын дьиэ кэргэн туһанна бу төлөбүрү. 100 былырыын була 110 тыһыынча этэ. Аха, онтон ити ыйа туохха посланияҕа биһи Ылдархаммыт эппитэ дии бу ийэ хапытаала үһүс өрө били туох диэн дьиэ кэргэн диэн ийэ хапытаалбыт үһүс оҕолорун уонна онтон дальше төрөөбүт буоллахтарына диэн биирдэ бэриллэр этэ үһүстэрин төрөөбүт буоллахтарына үс тыһыынча биирдэ онтон эбэтэр төрдүстэрин туһамматах буоллахтарына биирдэ этэ онтон ити послание буоллаан кини хас биирдэ төрөөбүт оҕо бу ийэ хапытаалын ылар диэн эттэ дии ол иһин быйылгыттан буллаҕына хас биирдэ төрөөбүт оҕо үһүстэн аҕалаан бу үйэ оҕотун кытта эбии бу дьиэ кэргэн диэн ийэ хапытаалыналар буолар. Ол аата бу оҕо төрөөтө, маннааҕы холобура Сахарин оҕото диэбит. Дьиэ кэргэн. Аха, холобура үстэн аҕалаан төрөөтө да кини үйэ оҕотун ылар, уонна хараз ол сүс дьиэ кэргэн диэн хапытаал ылар. Ол аата 430 тыһыынчаны бу үстэн төрөөбүт оҕо ылар буолар. Онтон ол дьиэ кэргэн бэһис оҕолону, алтыс оҕолону оҕолонноҕун хайыттан ылар буолар. Оннук. Отон оҕолорго аналлаах пособиелар иҥин билигин? Отто ти биир кэлим пособие эмиэ уруккутун курдук социальный фонд нөҥүө төлөнөр. Кини итинник же бэрээдэгэ хаалла. Размердер оттон индексацияланнылар. Онтон туох биһи өттө биир сүрүн эмиэ миэрэбит өттө социальный контракт буолар буолла дии. Былырыын буоллаҕына биһи куораппыт үрдүтүнэн 1635 социальный контракт баттаста. Бу буоллаан түөрт хайысхатынан урут кэпсиирим курдук түөрт хайысханан үлэлиир. Ол онтон хатта хүрүн хаамай интириэһиргиир. хайысхаларыттан бэйэ дьыалын тэринээһин буолар. Бу бэйэ дьыалын тэринээһинин былырыын эмиэ кээмэйэ 500 тыһыынча буолбута улаатан. Ол курдук 235 дьиэ кэргэни кытта бу биһи Дьокуускай куоракка социальнай хантараак түһэристибит. Кинилэр бэйэ дьыаларын уже тэринэннэр үлэлии сылдьаллар. Оттон быйыл буоллаҕына оттон былааммыт диэн ол дьиэ кэргэттэр биһи бөрүөркэлиэхтээхпит, төһө бэркэ үлэлии сылдьалларын, хаччыларын сөпкө туттубуттар дуу, суох дуу диэн отчуоттарын дьэ быйыл бэрэбиркэлиибит. Онно биир хайысхата буоллаан үлэ көрдөнөөһүн хайысхата буолар. Ол онно биэһэн киһини кытта биһи эмиэ социальный контракт нөҥүө үлэ көрдөнөргө диэн баттастыбыт. Онтон тоһороҕо оттон номну үлэлии сылдьаллар. Ол үлэлии киирбиттэрин кэнниттэн биһи үс ый хамнастарын үрдүтүнэн биһи үс ый өссө биир прожиточный минимум төлүүбүт. Ол аата көмө курдук буолар. Хүрбэ үс тыһыынчаны биһи холобура хамнас төлөөбүтүн үрдүтүнэн өссө биир хүрбэ үс тыһыынчаны төлүүбүт өссө. Ол иһин үчүгэй баай эмиэ көмө буолар. Дьиҥнээхтик били үлэлиэм этэ, үлэ көрдөнүөм этэ диир дьоҥҥо бу хайысхаттан улахан баай көмө буолар. Ол холобура үлэ көрдөнө сылдьаннар үөрэниэхтэрин сөп. Өччө үс ый эмиэ биһи стипендия курдук төлүүбүт. Тик үчүгэй программа буолар. Билигин сорохтор үлэлии дьыллар, онтон быһыл бүтүүтэ баттаспыт дьоннор, оттон бу эмиэ эпидем курдук быйылгыттан бэрэбиркэлээн, то дальше биһи кинилэри сопровождайдыахтаахпыт. Лади үлэ үлэҕэ киириэхтэригэр дылы, онтон дьэ үлэ киирдэхтэрин төлөбүрдэрин төлөөн диэбит курдук. Аха, уонна оттон эти сүрүн оттон социальный хантараак бу дьиэ кэргэн ыарахан ситуация түбэспит буоллаҕына диэн, ол онно таһаама элбэх хантараак баттастыбыт. Бу кини онно-манна түбэстэхтэринэ, ыарахан ситуация түбэспит буоллахтарына, социальный хантараак биэрэбит, кинилэр бу манна улаата ас ылалларыгар, таҥас ылалларыгар, эмп, оннук туора өҥө ылар буоллахтарына, бу ситуацияны тахсалларыгар ол онно төлүүбүт. Уонна оттон былырыын анал программа диэн киирбитэ, пенсионердарга диэн. Ол иннитинэ анал программа инбэлиитинэстээх дьоннорго диэн киирбитэ. Бу манна эмиэ түбүк боруобаҕа диэбит курдук эмиэ инник квота көрүллэр. Ону быйыл буллааны биһи хэттэ пенсионергытта бэйэ дьыалатын тэринэригэр баттастыбыт. Буллаан хаастаах дьоннор, буллаа диэн, ону бэйэлэрин баҕаларынан мин маны дьарыктаныам этэ диэн бэйэлэрэ баттаһаннар хэттэ пенсионер баттаста уонна түөт буллаана инбэлиитинэстээх дьиэ кэргэттэр баттастылар. Бу кинилэргэ анал программа диэн тоҕо этэбитий? Тоҕо илдэргэ кинилэр доходтарын биһи эти прожиточный минимумнан буолбакка арыт чөдүгүнэн көрөбүт. Балтараа прожиточнайынан көрөбүт. Ол иһин урут хапсыбат эбит буоллахтарына, холоро пенсиялара үрдээн хаалар эбит буоллаҕына, быйыл кинилэр хапсаннар, оттон эти социальный контракт түһэрсэн оттон бэйэ дьыалын тэриннэхтэрэ дии. Быйыл буолла оттон эмиэ бэрэбиэркэлиэхпит. Ол же программалары хүрбэ түөрт сыллаахха биһиги хүрбэ үс сыллаах социальный контрактары бэркэлэтилээбиппит. Барыларын били ханна тэриммит сирдэринэн кэриттэлэн, хаартыскаҕа түһэрэн, туох оборудование ылбыттарын көрөн, төһө үлэлиир дьылларын көрөттөөбүппүт. Ол курдук ити анал программанан массажка ылбыта. Билинэстээх киһи холбура үчүгдэ хараҕынан үчүгэйдик көрбөт уол массаж кабинет арыйбыт наһаа үчүгэйдик үлэлии турар. 203 микрорайоҥҥа кабинет арендалаабыт, онно үлэлии турар. Баран көрөн үөрбүппүт аҕай. Холобура, аны кини бэйэтэ эмиэ кэпсиир. Наһаа үчүгэй программа киирэн, то мин бэйэбэр билин бу доход бу манан олоробун диэн үчүгэй кэпсиир. Ол иһин буллаат бу программа наһаа наадалаах диэн санаабыппыт биһи. Ити инник дьоҥҥо кыдьыгүлэ булаллары ыарахан булаа дии. Ол иһин буллааны бэйэтэ баҕалаах буолан, кини ол массажный кабинет арынан, билигин этэр инник запись боҕолөөхпүн диир, иннигэр уруһуттаран, киһи бөҕөтө баҕарар диир. Ол иһин биир көрөммүт эмиэ үөрэбит буолахпытча. Үчүгэй баайтык бизнестер үлэлии турар буоллаҕына, наһаа үчүгдүк үлэлии турар дьиэ кэргэттэр элбэхтэр эбит. Ол туһунан то биһи бэйэбит пабликтарбытыгар таһаарабыт. Ону дьон холобура ким эрэ интэриэһиргиир буоллаҕына, тугунан дьарыктаныахха сөбүй, баар идея ылыахпыт этэ, дьон тугу ылар эбитий диир буоллахтарына, биһи пабликтарбытыгар киирэн ити социальный контрактар көрүөхтэрин сөп. Биһи ол дьиэ кэргэттэри устаммыт, хаарска түһэрэммит кэпсэтилээбиппит. Ол онно көрөннөр идея да ылыахтарын сөп, көрүөхтэрин сөп, дьиҥнээхтик бу дьоннор үлэлиир дьаллар эбит диэн. Наһаа үчүгэй хайысхалар. Ордук ити туохха арыйалларый? Ханнык хайысхаҕа үлэлииллэрий ити? Ой, хайысха араас бөҕөтө. Холобура, үксүн оттон били кэлэн аттар буллаа дии. Кинилэр обычно Оҕол төрөөн бараннар били дьиэ таах олорохторунааҕар диэбит курдук инник арналлар. Эбит сөп, маннык ылан көрдөххө кыра оҕолоох кэрэҥ аддар туох красота өттүгэр, ас астааһын, торт астааһын, аны буллаана ити билиин киэргэллэр наһаа муодаҕа киирдилэр, араас киэргэл бөҕөтүн оҥороллор илииннэн. Ол оннук холобура наһаа элбэх ийэ үлэлиир. Дьиэлэрэ олоронно онну киэргэл бөҕөтүн оҥороллор. Аны билигин эпоксидная смола диэн дэлби хайынна. Ол онон эмиэ арааһы барытын оҥороллор. Бу билигин хаҥа дьыллааҕа тиийэ наһаа үчүгэй били елка ньуурдарын оҥортууллар. Ол наһаа кыраһыабай били этэргэ дылы илии оҥоһута диэн илии оҥоһуллаажы маҕаһыҥҥа тыланар курдук буолбатах олох атын көрүҥнээх наһаа кыраһыабайдар Алыып курдук буолбатах. Били булана туох тиллэри били хатыламмат. Буллаади хас биирдии оҥоһук барыта хатыламмат. Ураты. Аны орто эр дьоннор биһиэхэ хас да киһи оттон быһах оҥорооһуннары ылбыттара, хахылыы быһах оҥороллор үчүгэй баайтык. То ти эмиэ араас мааман муоһунан оҥорор оборудование ылаллар. Аны булла элбэх баайар киһи туох үлэлиир эбит строительствоҕа үлэлиир буоланнар ол өттүтүгэр бараллар эбит станоктары араас ити инструменнары инник туох боотун ылбыттар дьэ ол туһунан биһиэхэ барыта баар аҕай тугу оҥорбуттарын көрдөрөллөр кэпсииллэр дьиэ тутааһынынан дьарыктаналлар бэйэлэрэ били туох тэриммиттэр команда хомуйунаннар онтукаларын үлэлии дьалларын чөбөт кэпсии-кэпсии көрдөрөллөр Абыраллаах соцконтракт. Онтон туох сүрүн ирдэбил баарый бу соцконтракка киирсэргэ? Сүрүн ирдэбилэ диэн бу баҕарар киһиэхэ барытыгар диэн буолбатах. Бу манна кыра доходтаах буолуохтаахтар. Дьиэ кэргэн кыра доходтаах буолуохтаах. Билигин государствоттан көмөҕө наадыйар дии буоллаа дии. Ол аата бэйэтэ кыаҕынан буолбакка государство көмөтүнэн киниэхэ биһи кыракый хаччы биэрэммит, киниэхэ толчок биэрэбит. Лади. Ол киһи онтон дьэ хаҕылаан, үөһэ тахсан, өссө дальше били атын предпринимательство өттүтүнэн барыан сөп. Хүрүн слоебут оннук доходу көрөбүт. Аны буллаан оттон эппитим курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ хүрүн туох бэриллэр кинилэр хайылыылайынньаларын инники көрөбүт диэбит курдук да ол аата приоритет диэн элбэх оҕолоохторго оннук буолар оттон онно главное это бизнес-проект буолар. Бу бизнес-планнарын кинилэр олох үчүгэйдик оҥоруохтаахтар. Бу инники ыалдьыттары иһиттим. Кинилэр ити кэпсээтилэр де бизнес-плаҥҥа туох баар буолуохтааҕа, ол финансовый план диэн төһөнү мин ылыахтаахпыный, бу маны оҥордохпуна төһө маннык хамсыах хайысха буоларый, онно били рыногы үөрэтэн көрүөхтээхтэр, дьиҥнээхтик бу үлэлиэ дуу, суох дуу, бэйэлэрин кыахтарын били учуоттаан тураннар бизнес-план хуруйуохтаахтар. Ону бизнес-план били хуруйарга хорохтор били хайдах гынабын, хатаабаппын, иин диир буоллахтарына, ити мой бизнестэргэ тиийэннэр консультация ылыахтарын босхо кинилэргэ консультация биэрэллэр, хайдах бизнес-план буолуохтаар уонна туох көмөлөһөллөр. Бизнес-план хайдах оҥорорго, хайдах ааҕарга, олох ол бэйэлэрэ да оҥорон биэрэн били маннык кинилэр өҥөлөөхтөр. Үчүгэй баайы биһини кытта бииргэ олох хитимнээхтик үлэлиибит. Кинилэр көмөлөһөн биһи комиссиябытыгар эмиэ кинилэр киирэллэр. Дьон кэлэн били бэйэтин проегын манна кэлэн кэпсиир былаани көмүскүүр. Ол көмүскүүрүгэр кинилэр эмиэ кэлэн олороллор. Ону ол киһи көмүскүүрүгэр тараас вопрос биэрэбит. Комиссия, конечно, төһө биһи былааны тугу быһаарыахтаахпыт. Дьиҥнээхтик бу киһи үлэлиир маннык былааннаах дуу, биитэр аны быйыл былырыын холобура биһи туох көрдүбүт. Үлэлии олороммут арай комиссияҕа тэбис-тэҥ бизнес-планнар киирэллэр буоллулар. Ол иһин биир өттүтүнэн ити били туох эмиэ хайдыбыт диэххэ дуу. Атыылаһаллар иин эбит. Ону былаан мин билин ити дьон истэрия диэхпин баар оннук ол атыылаһан иин били хайабат буола сатаан диэн. Бэйэҕит оҥорон дьиҥнээхтик баҕарар буоллаххытына бэйэҕит кыайан оҥоруоххут. Онно буллаана именно бэйэм үлэлиэхпин баҕарабын диэбит хайысхаҕынан оҥоруоххун наада. Кинилэр буллаана хаччылбыт киһи дуу, хайда эрэ баҕар бары, баҕар ааһан хаалыы диэбит курдук атыылаһаллар баһылаах. Аны хына бөҕө атыылаһаллар. Бэйэлэрэ буллаана доходтара кыра дьиэ кэргэттэр буоллахтара дии ол киирсээри сылдьаннар. Онно оннук өссө бизнес-план ылаллар, оннук оннук былырыын наһаа элбэх көһүннэ. Билигин биһи буллаана эмиэ итини үөрэтэ сылдьабыт. Араас ити хачча оҥостор дьоннор бааллар эбит Холобура дьиэ кэргэттэр албыннаан диэххэ сөп. Дьиэ кэргэттэргэ хүвэлиэм этэ бэйэҕит баҕаҕытынан, бэйэҕит баҕарар хайысхаҕытынан, бэйэҕит оҥостоҥҥут. Биэрин документнери диэммин. Тоҕо диэтэргэ холоро комиссия биир хүрбэччэ киһи олороммут арай тэбистэн бизнес-планнар киирдэхтэринэ уже били атыннык киһи уже төккүндүр буоллаадьыбыт да бу киһи атылыспыт. Ол аата бэйэтэ баҕата буолбатах диэбит курдук да баҕар бэйэтин баҕатынан маарынныыры атылыспыта буолуо гынан баран хим биир били вопрос баҕата үөскүүр буоллаадьы хос вопрос үөскээбэтин гына бэйэҕит баҕараргытынан бэйэҕит хайысхаҕытынан оҥоруохха наада. Атыылаһан иин буолбакка. Оны ити былырыын буллааны бу дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ били олох дьаһа коммунальнай хаһаайыстыбатын өҥөтүн төлүүргэ чэпчэтии. Аха ити ол сөпкө эттигит ити балаҕан ыйыттан киирбитэ. Хаамый кэтэһиилээх оттон миэрэ буолар ити миэрэни агентство субсидий биһи Дьокуускайга оттон кини оҥорор республика үрдүтүнэн бу буоллаҕына 30 бырыһыаннаах льгота диэн буолар. Ол аата бу манна дьиэ кэргэн хаамый хүрүн условията дьиэ кэргэн бу төлөбүрүгэр иэһэ суох буолуохтаах. Бу бүтэһик 12 ыйдарын көрөннөр кинилэр онтон орто төлөбүрүн ааҕан таһаараллар уонна ол төлөбүрүттэн 30 бырыһыанын кинилэргэ төнүннэрэллэр. Ол иһин була дьиэ кэргэн ол кэнники ыйдарга иэһэ суох буолуохтаах. Аны манна дьон элбэх паайт ыйытар. Эбэһээт эмиэ малыймущий буолуохтаахпын дуо дииллэр. Оннук буолбатах бу манна туох баар дьиэ кэргэттэрэ бары бу манан туһаныахтарын сөп. Онон бараннар агентство субсидий заявление ыыталлар. Кинилэр бэйэлэрэ запростааннар, бөрүөркэлээннэр ааҕан таһаараллар. Но хороҕор буллаҕына кыра ин управляющай компаниялар обычно ити туохтарын укпаттар данныйдарын квитанциялары тустарына нин укпаттар оччоно ол туһугар кинилэр дьиэ кэргэттэргэ звоннаан баһаалыста бэйэҕит аҕалыҥ диэхтэрин сөп эти урукку квитанциялары билим анда улахан баай квитанция бар болор ди ол оннугу тоҕойдөргөр ол кинилэр ааҕалларыгар онно тарифтарын нормативтарын туох баар данныйдарын онтон ылыахтаахтар ааҕан таһааралларыгар ол иһин онну көрдөһүөхтэрин сөп ол иһин дьон эмиэ өйдүөн наада потому что итини 30 бырыһыанын ааҕан таһаарарга биир даннай наада буллаа дии онно бэйэлэрэ иэстэрэ суох буолуохтарын наада ол самый главный условиялара буолар туох аны буллаан өссө биирэ эмиэ өйдүөхтэрин наада бу төлөбүр дьиэ кэргэн доходугар киирэр ону буллааны биһи арай анализтаан көрбүппүт эмиэ ити агентство субсидиялары кытта эмиэ туохтук үлэлиибит буоллахпыт бииргэ үлэлиибит ону анализтаан көрбүппүт биэрбэттэр эбит наһаа элбэх киһи тоҕо диэтэргэр бу дохуоппар ааҕылыннаҕына бу бу дохуоп мин дохуоппар киирэн хааллаҕына пособием суох буола хаалыа дии. Эп ол иһин ону дьоннор эмиэ өйдөөбүттэр быһылаах, ону просто билин эмиэ ити ханатын этэбин, билиһэр этэр буоллаам дьи. Ити ылбыт пособие, э, льготаҕыт дохуоккутугар киирэр. Ол аата билин ылбыккытын эһиил быйыл хаҥаттан тип перерегистрация диэн да бараргытыгар бу мантыгаат барыта доходка киирсэр буолар. Оччоҕуна холобура социальный фонд эһиэхэ эмиэ аккастын сөп, эбэтэр кээмэйгит кыччыан сөп, пособие кээмэйэ. Олен отто маннык ити хэрэтэн просто этэбин. Ону хорох дьон оказывается биһи уллаан ити олохтуох буолуо дьаһанаабыт республика үрдүтүнэн 35 тыһыынча элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн баар. Ол онтон холобура былырыын ээ бу былырыын аһаа сыл бүтүүтү көрдөхпүтүнэ аҕыйах тыһыынча биэрбит этэ. Бу хайы Тэҥнээн көрөн бараннар тэҥнээн көрөн бараннар били хайа пособиялара үрдүгүнэн үрдүк көрөллөр эбит. Пособием ыларым ордук чем итини ыларым диһаннар эп быһлах ол иһин талан ылаллар. Таланнар хайабаттар эбит, биэрбэттэр эбит. А так бу агентство субсидия оҥорор. Былырыын балаҕан ыйтан киирбитэ. Марта Георгиевна уонна то били сир аны участоктара дии холоро то уочарат баар ити кыстел буолбатах билигин холоро уон да хастаах оҕолор холоро ыла иликтэр 11 хастаахтар онно ол оннугар бу хаччынан бэриллэр диэн дии. Ити билигин эмиэ үлэлиир дуо? Уонна ол хаччытын туохха туттуохтарын сөбүй? Үлэлиир ол үлэлиир аха. Ити холобура эппикки курдук кырдьык уочарат олох хамсаабат. Ол иһин уочарат хамсыырын наадатыгар оттон дьон сорох дьон инньэ хаччынан уочаратын кэтэһиэн баҕарбат буолла хаччынан ылыан сөп диэн. Ол хаччынан диэн оттон туохтук этэбит 200 тыһыынча этэ былырыын. Ол кини эмиэ маннык туох курдук буолар сыаллаах. Ол аата бу хаччыларын кинилэр эми ипотекаҕа угуохтарын сөп, там туха долевой строительство дьиэ туттааһыҥҥа диэн буолуон сөп. Биитэр бу хаччыларын кини эбиискэ гынан сир учаастагын ылалларар туһанахтарын сөп дии. Икки хайысха, хүрүн хайысха буолар сөп. Ол аата кини былырыын ол ийэ дьиэ кэргэн диэн били ийэ хапытаалыгар хаҥа хайысха киирбитэ сир атыылаһааһыҥҥа диэн. Ол иһин ол аата 300 тыһыынчаларын, онно бу 200 тыһыынчаларын эбэн туран 500 тыһыынчаны сир учаастак ылалларыгар ыытыахтарын сөп. Ол оннук буолар. Ол курдук отто биһи Дьокуускай куоракка бу төлөбүрү былырыын 300 чэкэ дьиэ кэргэн туһаммыта. Оттон дьон ылаллар. Кинилэр итини ыллахтарына дьон эмиэ билиэхтэрин наада уочараттан уһуллаллар. Хир учаастагар уочараттан туораан биэрэллэр. Хаччыны ылаллар, уочараттарын бүтэрэллэр. Инди бұрыстык эттэххэ. Толаата биһи очерттан аккаастанабыт, зато хаччылабыт те. Оннук аха. Ити Марта Киргуна этен хардын дии мети дьиэ кэргэн били капытаалын өссө туохха туттуохха хөбүй ити учаастагы кытта. Аха. Аны таһаамы уруккаттан баар хайысхат ити дьиэ условиятын тупсарааһын, ипотеканы төлөөһүн, туттааһын уонна хаам үчүгэй дьон төһөбүлүүрэ ремонт. Оны холор үс тыынчаатын ремонт оҥороххо буллаа дии ылан көрдөххө. Онтон иккис хаамай дьон туһанар хайысхата массыына ылааһына. Массыына ылааһыныгар бу үс тыһынчаларын эмиэ эбиискэ гынан ыыталлар. Сөп. Ол күн онтон ди саҥа эппитим курдук ити сир учаастагын ылааһын сабыс саҥа хайысха буолар уонна тон бу дьон бары эмиэстииттэрэ буолуо оҕо тииһин оҥоттороругар ол билигин ити туох диэн буолар дии бриэкэ тииһин оҥоттороллор битэр сыаналаах били тиис оҥотторооһунугар бу ийэ хапытаалын ыытыахха сөп буолла. Аха ити курдук хаан хайыскалар киирэ тураллар, кэҥээн иһэр. Уруккаттан оттон ити сир учаастагын инфраструктуратын киллэрэригэр, улаатан гаастыырыгар, уу киллэригэр, суол хайыырыгар да Ол онно эмиэ ытыахха сөп диэн. Ити уруккаттан баар хайысха буолар. Аны оҕоҕун эмтэтэ илдьэр буоллаххына, били улахан маннык современный технологиянан эмтэтэ барар буоллаххына, эмиэ бу маны хайысханы туһаныаххын сөп. Аха. Уонна оттон бэйэм подсобное хаһайыстыбаҕа эмиэ ыытыахха сөп. Бу маны оттон аҕыйах да буолар дьиэ эмиэ туһаналлар. Куурусса ылаллар, дьиэ били чааһынай дьиэ олорор дьоннор үчүгэй тутта туһаналлар ити хайысханы эмиэ. Вот эти биһи оҕо диибит ти ону хас сааһыгар дылы оҕо буолар. Холору билигин ити оҕолор тохсус кылааһынан иин бүтэн хааллахтарына дьиэ кэргэҥҥэ киирсэллэр дуо? Киирсэллэр кинилэр. Холобура ити оттон элбэх оҕолоохтор наһаалыаххаччы дии. Элбэх оҕолоохтор били ханатан эттэххэ удостоверениеларын ылалларыгар оҕолоро унаҕас саастарыгар дылы диэн оттон оҕо буллаҕа дии. Онтон унаҕастарыттан бу оҕо очно үөрэнэр буолуохтаах, армия сулууспалыы сылдьар эбэтэр буолуохтаах, эбэтэр билигин ити СВО-ҕа сылдьар буоллаҕына уһуур хүрбэ үстэригэр дылы диэн. Бу буоллаҕына миэрэ ылалларыгар буолар. Онтон буоллаҕына удостоверение оттон туох диэн буолар дии бары Россия истибиттэрин курдук бессрочный диэн. Улаата статус бессрочный буолар. А так үрбү үстэригэр дылы миэрэлэр бэриллэллэр. Студент уонна армияҕа буоллахтарына дии. Марта Георгиевна, махтанабын, бүгүн кэлэҥҥин бу дьиэ кэргэттэрготун өйөбүл үгүс, онон наһаа үчүгэй үлэлии-хамныы олороҕут, барыларыгар тиксэрэн, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы эфиргэ эйгэҕэ көрсүөххэ диэри.